Sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.klotsid.com toodet. Lego Duplo tuletõrje ülem. Lego Duplo tuletõrje ülema komplekt on mõeldud kõikidele väikestele lastele, kellele pakub huvi autodega mängimine ning tuletõrjuja amet. Komplekti kuulub kokku 6 elementi, seal hulgas tuletõrjuja minifiguur ja tema võimas tuletõrje chip. Aita tuletõrjujal põleng peatada ning rutta kiiresti põlengu sündmuskohale. Lego Duplo sobib kasutamiseks kõikidele väikestele lastele vanuses 1,5–5 eluaastat. Lego tooted on välja töötatud kõikidele lastele mängurõõmu pakkumiseks, nende kujutlusvõime arendamiseks ning tükiks ajaks avastamisrõõmu pakkumiseks. 6 detaili. 1 minifiguur. Tuletõrje auto. Kirves. Tuleleek. Lego Duplo tuletõrje ülema komplekt on ideaalne mänguasi väiksematele lastele, kes armastavad armsate loomadega mängida. Lego arendab laste kujutlusvõimet ning pakub neile rohkesti mängulusti. Lego Duplo tooted on väikelastele täiesti ohutud. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Klotsid.com. Kõik Lego klotsid ühest kohast.